Ҫуркунне ҫитрӗ, кӗҫех ҫураки ӗҫӗсем пуҫламалла. Анчах та хӑш-пӗр вырӑнта халӗ те ӑна хатӗрленсе ҫитеймен. Михаил Игнатьев район ертӳҫисемпе видеоконференци ирттерчӗ. Хуҫалӑхсем уй-хире тухма техника йӗркине кӗртнипе, вӑрлӑх, топливо ҫителӗклӗ кӳрсе килнипе кӑсӑкланчӗ. Ҫуркунне кая юлса килчӗ пулин те юр темиҫе кунранах кайса пӗтӗ. Ҫавӑнпа та ыранах уй-хире тухма хуҫалӑхсен хатӗр пулмалла. Чӑваш Енре ку енчен лару-тӑру аванах пулсан та хӑш-пӗр районсем васкаманни куҫкӗрет. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов палӑртнӑ тӑрӑх, удобрени туянассипе Ҫӗмӗрлепе Муркаш районӗсем кая юлнӑ. Кӑҫал пӗтӗмпе республикипе 80 пин тонна туяннӑ. Ку кӑтарту иртнӗ ҫулхинчен 5% нумайрах. Пӗтӗмӗшле акса лартмалли лаптӑк та кӑҫал иртнӗ ҫултинчен нумайрах пулӗ. 570 пин гектар ҫӗр ҫинче ӗҫсем палӑртнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 4% ҫурӑ нумайрах. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов кӗрхи культурӑсене ытларах тимлӗх уйӑрма сӗнчӗ. 70 пин гектар ҫӗр ҫинче выртакан пурлӑх хальлӗхе аптрамасть, анчах тырӑ шӑп ҫуркунне вилме пултарать. Кӑҫал патшалӑх топливо илме ҫӑмӑллӑх памасть. Анчах республика влаҫӗ «Лукойл» предприятипе калаҫса татӑлнӑ. Ҫапла майпа хуҫалӑхсем сӗрмелли-ҫунтармалли хатӗрсем кӑшт ӳнерехпе туянма пултараҫҫӗ. Михаил Игнатьев пурне те тухӑҫлӑ ӗҫлеме, ҫуракине кӗске вӑхӑтра тата пахалӑхлӑ ирттерме сӗнчӗ.